This is the word of God. It gives me life and victory. I will read it and live it. Ntawm no yog Vajtswv txoj lus, yog qhov muab txoj sia thiab kev muaj yeej rau kuv. Kuv yuav nyeem thiab yuav ua raws li tau qhia tseg. Peb tus Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, es Vajtswv peb los ntawm koj txoj lus hnub no, thov koj yuav pub nyob nrog nraim rau peb. Koj txoj lus yuav hloov peb lub neej, koj txoj lus yuav qhia rau peb meej txog koj hais tias tsis muaj leej twg yuav zoo li koj. Es yog Vajtswv Yexus, peb txav los ntawm koj txoj lus, muab koj txoj lus thiab peb txhua tus lub sij hawm no fij cog rau peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. You may be seated. Yog tag nrho peb tib neeg tsis hais txij li thaum chiv keeb los mus txog rau tiam peb nyob tam sim no thiab yav tom hauv ntej, tsis muaj ib tug twg tib neeg nyob lub ntiaj teb no yuav zoo li koj. There is no one else in the world that is like you. Es yeej tsis muaj ib tug yuav thwj li koj. Txawm koj muaj tus ntxaib los koj tus ntxaib, koj tus twin ntawd, nws yeej tsis zoo li koj. Ces nej lub ntsej muag ib puas tsav yam lub ntsis sib thooj los yeej tsis zoo ib yam. Tshwj xeeb yog peb qhov kab tais lossis a fingerprint. Doesn't matter how identical you are to your twin, neb qhov kab tais ntawd yeej tsis sib thooj, yeej tsis zoo ib yam. And you are different. Es Vajtswv tsim peb txhua tus nyias txawv nyias. Es qhov no ib qho qhia rau peb hais tias Vajtswv yog Vajtswv, tsis muaj lwm tus rau lub ntiaj teb no zoo li Vajtswv. There is none like God. No one else is like God. Vajtswv yog Vajtswv. Es tus Vajtswv uas koj thiab kuv peb cia siab rau yog tus tseeb, vim hais tias nws muaj ob peb yam no qhia loj li no qhia rau peb hais tias nws yog Vajtswv, tsis muaj lwm tus zoo li Vajtswv. These attributes are what set God apart from everyone else and everything else nyob rau lub ntiaj teb no. Cov loj no yog cov qhia rau peb meej hais tias tsis muaj lwm tus zoo li Vajtswv. Qhov thib ib, tsis muaj tus zoo li Vajtswv vim nws yog tus tsim txhua yam. No one else is like God because He is the creator. He is the creator. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 pib tus tom hauv paus tuaj na hais li no, tshooj 1 nqe 1 tias thaum chiv keeb Vajtswv tsim tej nruab ntug thiab lub ntiaj teb, the heavens and the earth. Ua ntej ib puas tsav yam Vajtswv xav kom koj thiab kuv peb paub meej hais tias Vajtswv yog tus Tswv tsim ib puas tsav yam. Tsis yog hais tias nyob nyob es cia li muaj li cov tub txawg tub ntse hais xwb. It's not from evolution. Ces phau ntawv Chiv Keeb lossis Genesis yog qhov txhais tias qhov pib, the beginning, qhov pib. Ces phau Chiv Keeb yog qhov qhia txog Vajtswv pib tsim tej nruab ntug thiab lub ntiaj teb, nws yog tus tsim ib puas tsav yam rau peb pom. Ces phau Chiv Keeb thiaj qhia txog tias Vajtswv yog tus tsim koj thiab tsim kuv. Peb tsis yog cia li tawm ntawm av tuaj mus xwb es cia li nyob nyob es cia li hloov los mus xwb, tab sis Vajtswv yog tus tsim koj thiab tsim kuv, Vajtswv yog tus tsim peb noob neej. Es nws yog tus tsim ib puas tsav yam, nws muaj lub hwj chim thiab nws yog tus Tswv tsim tau ib puas tsav yam. Es yeej tsis muaj lwm tus Vajtswv me lossis yeej tsis muaj lwm tus tib neeg zoo li Vajtswv. Only God is the creator, no one else. Nyob rau physics.org hais tias raws li cov soj ntsuam dub ub lossis nruab ntug lossis astronomers hais mas muaj tshaj li 100 billion lub galaxy nyob rau lub universe peb pom. Es lub galaxy uas cov neeg txawj ntse paub txog thiab nyob deb tshaj plaws nyob peb lub, ntawm peb lub ntiaj teb lossis lub ntuj peb nyob ntawm no lossis the earth no nyob yog lub galaxy hu MACS 0647-JD uas nyob deb li 13.3 billion light years away. Think about it. Deb li 13.3 billion light years away. Muab hais li no, and so yog peb muab saib qhov 13.3 billion los khoob khuab ces yog 76 septillion miles away from the earth. Deb npaum li ntawd. Thiab ntxiv li no tias yog peb caij lub space shuttle uas ceev kawg nkaus ib xaib ces no xav maj mus tau li 5 miles, yuav siv li 37,200 xyoo mas peb thiaj yuav mus tau ib light year xwb. Think about 13.3 billion light years away. Yog sis 37,200 xyoo peb yuav mus tau ib light year xwb. Deb npaum li cas, dav npaum li cas. Cov tib neeg yuav tuag pes tsawg phaum, pes tsawg tiam, pes tsawg txhiab tiam thiaj li mus tau 13.3 billion light years away. Tab sis yog peb muab xav li no, leej twg tsim? Leej twg tsim kom the vast universe loj npaum li ntawd? Vajtswv tib leeg, nws hais tib lo lus xwb, txhua yam ntawd thiaj li muaj tuaj. Isn't that incredible? Isn't that awesome? Puas muaj tus Vajtswv uas yuav tsim tau hais ib lo lus xwb txhua yam tsis muaj, tsis muaj. Yog peb muab saib, peb lub ntiaj teb no muaj 6019 xyoos, 6019 years thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb thib ib puas tsim peb noob neej nyob lub ntiaj teb. Es ib light year no sis 37,200 xyoo tiam es mam mus tau ib light year. So think about 13.3 billion light years away. Es Vajtswv tsim xam maj mus txog kiag ntawd. Niaj hnub no the universe still growing, tseem loj zuj zus tuaj. Es Vajtswv tsim, puas muaj ib tug neeg nyob qhov twg muaj peev xwm npaum li no? Puas muaj ib tug tsim ib puas tsav yam li no? Tsis muaj, tsis muaj. Vajtswv peb xwb. Nehemis tshooj 9 nqe 6 hais tias tus Tswv, koj tib leeg xwb thiaj yog tus Tswv, koj yog tus uas tsim lub ntuj thiab tej hnub kub saum nruab ntug. Koj tsim dej av thiab txhua tsav yam uas nyob hauv dej thiab saum daim av, thiab koj rau siav rau pa rau txhua yam ntawd. Meej tiag tiag, tsis muaj lwm tus tsim, tsis muaj lwm tus uas yog tus creator, tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb. Yeej tseeb tiag li Yelemis tshooj 10 nqe 12 hais tias tus Tswv tsim lub ntiaj teb los ntawm nws lub hwj chim, nws tsim lub qab ntuj los ntawm nws lub tswv yim, thiab nthuav lub ntuj los ntawm nws txoj kev txawj ntse. Tseeb tiag tiag, los ntawm nws lub hwj chim, los ntawm nws kev txawj ntse, Vajtswv tsim ib puas tsav yam. Vajtswv tsis yog muaj tswv yim los tsim es txhua yam los nyob, tab sis Vajtswv tsim ib puas tsav yam nyias nyob nyias chaw. There's no chaos in the world. Everything is in perfect order. Vajtswv tsim txhua yam, Vajtswv siv nws txoj kev txawj kev ntse los mus teeb txhua yam kom muaj nyob li ntau teeb. Es nws yog tus tsim txhua yam. Nyob lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug twg, nyob thoob lub universe no tsis muaj ib tug twg uas yog tus Tswv tsim ib puas tsav, tsuas yog Vajtswv tib leeg. Ces tib neeg yuav hais tias tus no ua li no, tus no ua li no, tus no qhov no tshwm li no tuaj los yeej tsis tseeb. Tsuas yog Vajtswv thiaj yog tib tug tsim ib puas tsav. He is the creator of all things. Yog li thiaj tsis muaj lwm tus vaj tswv, tsis muaj lwm tus tib neeg, tsis muaj lwm yam zoo li Vajtswv. No one else is like God because God is the creator of all things, of all life. Raws li txoj cai thiab kab ke mas yog ib tug twg tsim tau lossis nthuav lossis rhawv tau ib yam dab tsi los ntawm nws tus kheej, nws yog tus rightful owner lossis tus tswv rau yam nws tsim tau lossis nws rhawv tau tawm tuaj, nws yuav tsum yog tus tswv rau tus ntawd. Muab piv li no, thaum peb hnov txog qhov formula E equals MC square, lub npe los rau nej yog leej twg? Albert Einstein. Nws yog tus tswv, nws nrhiav tau qhov formula ntawd, nws khoob tuaj tau qhov formula. Tsis tas li thaum peb hnov lub tsheb npe Ford, leej twg? Lub npe twg tshwm rau nej? Henry Ford. Nws yog tus tswv rau lub tsheb, nws yog tus rhawv thiab tsim. Thaum peb siv the law of gravity, peb xav txog leej twg? Isaac Newton. Nws yog tus tswv rau qhov ntawd. Vajtswv yog tus tsim txhua, yog li nws thiaj yog tus tswv ib puas tsav yam. He's the only rightful owner of all things, because nws yog tus tswv tsim ib puas tsav yam. Tsis muaj lwm tus zoo li, tsis muaj lwm tus have the right to anything, ces yog Vajtswv tib leeg xwb. Isaac Newton hais tias txhua yam uas raug tshim los yog qhov qhia rau peb kom peb paub hais tias muaj tus Tswv tshim, tus ntawd yog Vajtswv. That's what Isaac Newton said. All variety of created objects which represent order and life in the universe could happen only by the willful reasoning of its original creator, whom I call the Lord God. Vajtswv yog tus tshim ua tshim. President Abraham Lincoln hais tias yog peb tib neeg saib rau hauv daim av xwb ces peb tib neeg yuav ntseeg hais tias tsis muaj Vajtswv. Tiam sis yog peb saib mus rau saum nruab ntug, yeej tsis muaj ib tug yuav hais tau hais tias tsis muaj Vajtswv. If we look at the stars, the heavens, we cannot deny that there is no God. Yeej muaj Vajtswv thiaj muaj yam ntawd nyob, thiaj muaj yam ntawd. I can see how it might be possible for a man to look down upon the earth and be an atheist, but I cannot conceive how he could look up into the heavens and say, "There is no God." Ua tseeb, Vajtswv tshim ib puas tsav yam. Thaum peb saib mus xwb ces peb yeej paub tias muaj tus Tswv. Loos tshooj 1 nqe 20 hais tias txij thaum Vajtswv tsim ntuj tsim teb los txawm yog neeg qhov muag tsis pom Vajtswv tus uas muaj hwj chim nyob mus ib txhis, thiab qhov uas nws yog Vajtswv los yog lawv saib ib puas tsav yam uas nws tsim, lawv yeej paub hais tias muaj Vajtswv tiag. Yog li ntawd lawv yuav hais tias tsis muaj, tsis paub Vajtswv yeej tsis tau. There's no excuse. Yog peb saib ib puas tsav yam nyob ib puag ncig peb, peb saib saum nruab ntug xwb, ces yeej tej ntawd twb qhia tau rau peb hais tias muaj tus Tswv, muaj Vajtswv, muaj tus tsim, muaj tus tsim. So we are no excuse. Peb yeej tsis muaj qhov hais tias tsis muaj Vajtswv, yeej muaj Vajtswv. What set God apart from others and everything else is that He is the creator of all things. Yog li tus Vajtswv koj cia siab thiab kuv cia siab peb ntseeg hnub no yog tus tsim ib puas tsav yam. Es yog li ntawd peb tseem pheej yuav tig mus rau qhov lwm tus, mus ntseeg lwm txoj kev xav, lwm lab txoj kev lwm qhov. Vajtswv twb qhia rau peb, txhua yam peb pom xwb twb qhia rau peb tias muaj Vajtswv. Es yog li peb txoj kev cia siab, peb txoj kev ntseeg rau Vajtswv yog tus uas tsis muaj lwm tus zoo li Vajtswv. There is no faith, no belief, no philosophy yuav zoo li Vajtswv. Vajtswv ces yog Vajtswv xwb. Yog li qhov no kuv txhawb koj zog, kuv txhawb kuv zog, peb txhawb peb zog, peb tus Vajtswv tsis zoo li lwm tus Vajtswv, rau qhov nws yog tus tsim ib puas tsav yam, including koj thiab kuv ntag. Tus no yog peb tus Vajtswv, es peb muaj kev cia siab tau rau tus Vajtswv uas yog tus tsim ib puas tsav yam, tsis muaj lwm tus zoo li nws. Qhov thib ob, tsis muaj tus zoo li Vajtswv vim nws yog tus muab txoj cai paub qhov zoo thiab qhov phem rau peb. No one else is like God because He is the moral law giver. The moral law giver. Yaxayas tshooj 33 nqe 22 tias, vim tus Tswv yog tus txiav txim, He's the judge, tus Tswv yog tus muab txoj kev cai rau peb, He is the lawgiver, thiab tus Tswv yog peb tus vaj ntxwv, and He is our king, nws thiaj yog tus yuav cawm peb. God is the lawgiver. Tsis yog hais tias noob neej mas tsim txoj cai rau peb xwb. Txoj kev cai paub qhov zoo qhov phem yeej yog Vajtswv muab. He is the lawgiver. Vajtswv yog tus muab ob txoj cai rau peb, ob hom, tsis ob txoj, tab sis ob hom cai, kev cai rau peb. Ib hom yog Vajtswv muab cog rau hauv koj thiab hauv kuv lub siab. That's the moral law. Ho ib txoj cai yog Vajtswv sau rau daim lag zeb uas muab rau Mauxes thiab sau rau ntaub ntawv los yog thau Vaj Lug Kub rau peb. Muaj ob hom kev cai. Thaum peb noob neej yug kiag los lub ntiaj teb no, Vajtswv yeej muab txoj cai lossis the moral law tso rau hauv peb lawm. Es peb loj hlob tuaj peb thiaj paub qhov zoo thiab qhov phem. Edmund Burke uas yog ib tug thawj coj nyob rau Dublin thiab yog ib tug philosopher, thaum xyoo 1750 nws hais tias, tsuas muaj tib txoj kev cai rau peb noob neej txhua tus xwb. Txoj cai ntawd yog txoj tshwj txhua yam kev cai huv tib si. That one law controls or nws saib tag nrho lawm txoj kev cai. Txoj cai ntawd yog tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam txoj cai. That law that precedes All other law is God's love. Vajtswv yog tus muab txoj cai ntawd. God is the moral law giver rau peb noob neej ntag, rau peb noob neej. Ces Vajtswv yog tus muab cog rau hauv txoj cai. Doctor Ravi Zacharias uas yog ib tug Christian apologist, nws hais tias, when you say there is evil, aren't you admitting there is good? When you accept the existence of goodness, you must affirm a moral law on the basis of which to differentiate between good and evil. But when you admit to a moral law, you must posit a moral law giver. Nws hais tias yog tias peb hais tias muaj kev phem ces yeej yuav tsum muaj qhov zoo. Yog tias muaj qhov phem qhov zoo ces peb yuav tsum paub tias yeej muaj ib txoj cai tswj. Es txoj cai ntawd, yog muaj txoj cai ntawd lawm ces leej twg yog tus muab txoj cai ntawd? Txoj cai ntawd yog Vajtswv muab ntag. God is the moral law giver. Nej puas to taub? Tsis yog nyob nyob peb cia li lam paub qhov zoo qhov phem xwb os. Yuav tsum yog muaj tus Tswv muab qhov ntawd qhia rau peb mas peb thiaj paub hais tias muaj qhov phem thiab qhov zoo. Es yog li ntawd Vajtswv yog tus muab txoj cai, qhov paub qhov zoo thiab qhov phem ntawd rau peb, peb thiaj paub. Muab piv li no kom peb to taub. Ib tug me nyuam tub tab tom mus tom tab laj, es nws pom ib qho khoom nws nyiam heev, ces nws muaj ob lub suab rau nws, ib lub suab tias koj cia li nyiag kiag xwb, steal it. Tab sis ib lub suab thiab tias koj txhob nyiag na, koj nyiag tsis zoo, koj nyiag txhaum, koj nyiag yog qhov phem. Tus me nyuam tub no nws vim li cas nws ho muaj qhov moral law li ntawd, muaj txoj cai tswj nws li ntawd? Tsis yog nyob nyob cia li tawm hauv nws tuaj xwb, tiam sis yog Vajtswv ua rau nws, qhia rau nws, kom nws paub hais tias koj ua koj nyiag ces phem na, es koj txhob nyiag, koj txhob nyiag. That is the moral law. Ces Vajtswv yog tus uas muab rau peb noob neej ntag. Es yog li peb tsis paub Vajtswv los peb twb paub hais tias txhob mus nyiag, nyiag ces yog qhov phem xwb. Qhov ntawd yog the moral law Vajtswv muab rau peb. Es qhov peb tus Vajtswv txawv lawm, tus tsis zoo li peb tus Vajtswv yog nws yog tus muab txoj cai ntawd rau koj thiab rau kuv. Yog tsis muaj Vajtswv uas tus dawb huv tuaj paub qhov zoo, ces peb yeej yuav tsis muaj qhov ntawd nyob rau hauv peb. Tiam sis yog Vajtswv es muab qhov ntawd cog rau hauv peb, peb thiaj muaj qhov ntawd. So a moral law, Vajtswv yog tus law giver, moral law giver. Tsis tas li tom qab nws thiaj muab rau Mauxes, thiaj muab sau kiag ua lag zeb. Rau qhov nws ntshai tsam ib ntsis yog Vajtswv muab tso peb lub siab xwb ces peb tsis muaj qhov pom ces peb yuav ua li cas los tau, peb yuav violate the moral law yeej tau. Tab sis nws thiaj li kom Mauxes muab txaug kiag ua pob zeb. Tsis tas li ntawd tom qab no thiaj li nyob rau hauv Vaj Lug Kub es kom peb pom kiag ntawm qhov muag, so peb thiaj li paub ua neej hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv yog tus moral law giver thiab the written law Vajtswv muab rau peb ntag. Vajtswv yog tus muab txoj cai rau peb. Es nej xav tias puas muaj lwm tus yuav muab tau txoj cai zoo npaum li ntawd rau peb? Yeej tsis muaj. Vajtswv tib leeg xwb, Vajtswv thiaj yog tus muab tau txoj cai. Ces li kev npua rau peb ces yog li no, peb muaj Vajtswv txoj cai, ces peb niaj hnub ua peb lub neej raws Vajtswv txoj cai. Don't violate the moral law that God has given to us. Don't violate the written law that God has given to us. Ces peb ua peb lub neej raws Vajtswv txoj cai. Qhov thib peb, tsis muaj tus zoo li Vajtswv, vim tsis muaj tus hlub tib neeg npaum li. No one else is like God because no one loves us like He does. Like He does. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 10 na, txoj kev hlub lub ntsiab yog li no. Tsis yog peb hlub Vajtswv, tiam sis yog Vajtswv hlub peb thiab nws txib nws tus tub los tuag theej peb lub txhoj, Vajtswv thiaj zam tau peb lub txhoj. Not because you and I love God, but because God loves us. Yaxayas lossis Yauhas xav kom peb to taub meej hais tias yog peb dim thiab peb tau kev cai dim twb yog Vajtswv txoj kev hlub xwb, tsis yog peb tus kheej, tsis yog tias peb hlub Vajtswv es Vajtswv mam cawm peb. Tiam sis Vajtswv cawm peb Thaum peb yog Vajtswv tus yeeb ncuab, peb tseem tawm tsam Vajtswv, Vajtswv txoj kev hlub no. There is no greater expression of love than giving His only Son Jesus to die for you and for me and for the world. Yog tias Yexus xub hlub, Vajtswv xub hlub peb, es nws thiaj los tuaj hu peb lub txhoj. Loos tshooj 3 nqe 23 rau 24 nws hais no tias, rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub dawb rau neeg yog nws txib Yexus Khetos los tuag txhiv neeg kom dim txim. Vajtswv thiaj suav hais tias neeg ncaj ncees. Amees, Vajtswv. Peb txhua tus poob rau kev txhaum. Ua li koj mus ua txhaum tej koj tsis tau ua los vim peb yug los ntawm neeg txhaum, ces peb yog neeg txhaum. Tab sis vim Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv xub xa nws tus tub Tswv Yexus los tuag theem peb. It's not because we deserve it, but because nws hlub peb xwb. Nej puas muaj ib tug tswv nyob qhov twg? Nej puas muaj ib lub pob zeb, ib tug ntoo, ib tug yawg koob nyob qhov twg es yog hlub nej npaum no? Tsis muaj. Tswv Yexus, Vajtswv xa los tuag theem peb, Vajtswv hlub peb, Vajtswv hlub peb. Yog li ntawd, tsis muaj ib tug twg yuav qhia tau unconditional love, lossis txoj kev hlub puv ntoob no rau peb li Vajtswv. Vajtswv thiaj yog tus muaj txoj kev hlub ntawd rau peb. Muaj ob tug phooj ywg mus ua si ces lawv tseem nkag mus rau ib lub qhov tsua. Lawv tsis paub nyob qhov tsua no muaj ib tug dais twb pw hauv, ces nkawd mus rau hauv ces nkawd mus ua nrov ces tus dais hnov dais cia li sawv los. Ces thaum nkawd pom tus dais sawv los ces nkawd cia li sib tw khiav tawm ntawm lub cave lossis lub qhov tsua. Ces khiav ib pliag xwb ces tus khiav ua ntej, tus phooj ywg khiav ua ntej cia li nyo rau hauv teb thiab tseem mus khi khi nws ntawm khau, rau qhov nws txoj hlua khau is untied. Ces nws tab tom khi khau ces tus phooj ywg thib ob khiav los ntawm nws ib sab ces tus phooj ywg thib ob txawm hais rau tias, yog tias koj peb tseem mus khi khau no, koj paub tias dais twb los twb yuav tom. Ces nws hais rau tus phooj ywg thib ob tias, all I need to do is tie my shoe so I can outrun you. Kuv tsuas khi kuv nkawm khau kom khov es kuv khiav ua tau koj ntej xwb ces kuv dim. Peb noob neej mas peb tsis kam cawm peb, yog peb zoo li ntawd xwb. We don't have love for one another. Peb xub cia tus ntawd tuag, es peb ciaj sia. Qhov no noob neej nplooj siab ces zoo li ntawd ntag. Tab sis Tswv Yexus thiab Vajtswv txoj kev hlub peb, peb twb mus rau qhov yuav tuag, Vajtswv xub xa Yexus los cawm peb, kom peb txhob mus raug kev tuag, tshwj xeeb yuav tuag ntawm sab ntsuj plig. Nws thiaj li xa Tswv Yexus los rau peb, los hlub. Es txoj kev hlub no puas muaj lwm txoj kev hlub, puas muaj lwm tus muaj txoj kev hlub loj npaum li no yuav piv tau rau Vajtswv? Tsis muaj kiag. Tsis muaj kiag nyob lub ntiaj teb. Yus ob niam txiv xwb yus twb tsis muaj kev hlub txog qhov no. Vajtswv txoj kev hlub loj tshaj. So there is no other God because of His love. No one else is like God because of His love. Peb tus Vajtswv hlub koj thiab hlub kuv npaum li no. Peb puas txaus siab rau nws txoj kev hlub? Peb yuav tsum txaus siab rau nws txoj kev hlub. Qhov thib plaub, tsis muaj tus zoo li Vajtswv vim nws yog tus cawm tau peb. No one else is like God because He is the Savior. Yaxayas tshooj 43 nqe 11 no hais no, kuv tib leeg xwb thiaj yog tus Tswv, dhau ntawm kuv lawm tsis muaj lwm tus cawm seej, tsuas yog kuv tib leeg xwb thiaj cawm tau nej. Nyob rau lub sij hawm thaum Yaxayas nyob uas nws los qhia Vajtswv txoj lus, cov neeg Yixalayees thiab cov Yixalayees lawv raug cov neeg Assyrian tuaj mus tswj lawv, tuaj mus kav teb kav chaw. Es lub sij hawm ntawd cov neeg Yixalayees lawv raug caij tsuj ntawm cov Assyrian, es lawv ntshaw ib tug los mus pab lawv, mus cawm. They long for a savior to deliver them from the Assyrians' empire. Es yog li ntawd Vajtswv thiaj hais rau Yaxayas kom Yaxayas hais rau lawv tias, kuv uas yog tus Tswv thiaj yog nej tus cawm seej, yog tus savior rau nej, nej yuav dim. Yog ua ntej ntawd, thaum xyoo 701 ua ntej Yexus yug, muaj ib tug vaj ntxwv lub npe hu ua Sennacherib. Sennacherib tab tom yuav tuaj mus ntaus Yeluxalees, tuaj mus txeeb lub capital uas yog Jerusalem. Tab sis Vajtswv tau pab. Yog li vaj ntxwv Sennacherib thiab nws cov tub rog Assyrian tuaj ntaus tsis tau ntawd, Vajtswv cawm, es cov neeg Yixalayees dim. Es twb yog zos los mus ze rau 580 xyoo ua ntej Yexus yug los sis twb yuav luag tau li 200 xyoo tom qab no, cov Yixalayees lawv mam li poob mus rau Npauleloos teb chaws. Es Vajtswv yog tus cawm tau lawv, Vajtswv yog tus nyob nrog nraim rau lawv, tsis pub lwm haiv neeg tuaj mus tua lawv, tsis pub lwm haiv neeg tuaj mus coj lawv mus ua cev qhev. Es thaum lawv nyob ze Vajtswv, es Vajtswv cawm, Vajtswv nyob nrog nraim rau lawv. Peb Hmoob yog ib haiv neeg uas ua dab qhuav loj, peb ua dab qhuav loj. Thiab yog tsis txawj, yog tias ib tug tsis txawj dab qhuas tiag, nws lam tau lam ua phib dab qhuas, dab lawv los mus tsis txom nws thiab nws tsev neeg. Koj yuav tsum ua kom thwj dab qhuas mas koj thiaj li tsis raug tsis txom. Vajtswv tau tso koj thiab tso kuv dim ntawm dab txhais tes. Peb tsis txhawj tsis ntshai dab, rau qhov nws yog tus cawm seej. Dhau ntawm Vajtswv tus muaj hwj chim loj tshaj plaws, ces dab yog tus muaj hwj chim thib ob ntawd. Es leej twg yuav tso tau koj thiab kuv? Puas muaj ib tug twg nyob lub ntiaj teb no yuav muaj hwj chim tso peb tawm ntawm dab? Tsis muaj. Tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb thiaj muaj hwj chim tso tau peb tawm. Tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb thiaj yog tus cawm seej tso tau peb ntawm dab tawm. Vajtswv yog tus cawm seej. The God of the Bible is not like any other gods because He is the Savior. Tus Vajtswv uas Vaj Lug Kub hais txog ntawm no, tsis muaj leej twg yuav piv tau, tsis muaj leej twg yuav zoo li Vajtswv, rau qhov Vajtswv yog tus cawm peb, tus cawm peb. Phau Ntawv Nkauj tshooj 46 nqe 1 hais tias, Vajtswv yog peb lub chaw nkaum thiab yog peb lub dag lub zog, thiab thaum twg peb muaj kev txom nyem, nws npaj txhij pab. Thaum peb raug kev nyuaj siab, thaum peb raug kev twm lawm, peb raug tsis paub yuav ua li cas, peb cheem tsum ib tug cawm peb lawm, nws npaj txhij. He's all ready. Nws npaj txhij pab peb. Puas muaj ib tug twg nyob lub ntiaj teb, ib yam dab tsi nyob ntiaj teb yuav npaj txhij, twb tos ntsoov yuav pab peb lawm xwb mas tsis muaj na. Vajtswv twb npaj txhij hais tias koj nyiaj kuv thaum twg ces kuv pab koj thaum ntawd ntag na. Tej lub sij hawm peb twb tsis tau thov los Vajtswv twb pab ua ntej. Tus no yog peb tus Vajtswv. Is there anyone else in the world that is like God, like our Savior? Tsis muaj, tsis muaj. Es yog qhov no puas txhawb, puas muab kev cia siab rau peb hais tias tsis muaj lwm tus cawm seej, tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj yog tus cawm seej, yog tus pab rau peb. Tau li 12 xyoos dhau los lawm, kuv tau mus koom Chris Tomlin ib qho concert nyob rau pem Minnesota. Es lub sij hawm ntawd xib hwb Louie Giglio, Louie Giglio muab ib qho devotion hais txog Vajtswv tus loj tshaj plaws rau peb. Es nyob rau ntawm qhov nws qhia peb ntawd, nws share ib qho no rau peb txog hais tias tus Vajtswv uas peb cia siab peb ntseeg ntawd tsis zoo li lwm tus, rau qhov nws yog tus muaj hwj chim loj tshaj plaws. No one else is like God. Es nws qhia rau peb hais tias nyob lub ntiaj teb sib saum nruab ntug muaj ib qho li no qhia rau peb. This is not fiction. Qhov no tsis yog lam tib neeg lam xev tib neeg lam ua. This is an image from space, from the Hubble telescope. Not Bubble, but Hubble telescope. It's a Hubble telescope. Okay. Yog lub tsom mus rau saum nruab ntug uas loj tshaj plaws Amelikas muaj nyob teb chaws no, tsom mus rau saum nruab ntug pom qhov no. Nyob rau daim duab no nej pom dab tsi nyob rau hauv? The cross. The cross yog leej twg? Jesus Christ, our God. Yog qhov no qhia rau koj thiab rau kuv tias even nature, even txhua yam Vajtswv tsim nyob lub ntiaj teb no muaj qhov quaj qw qhia rau tib neeg hais tias muaj Vajtswv, muaj Vajtswv tiag. Nyob rau qhov no qhia rau peb, yog tus phooj ywg, even nature, even the natural world qhia rau peb hais tias muaj Vajtswv. In the natural lawv twb tsis txawj muaj kev to taub, twb tsis muaj qhov ncauj, tsis muaj qhov muag yuav pom. Es lawv twb txawj qhia hais tias muaj Vajtswv, es koj thiab kuv peb twb txawj ntse, peb twb muaj txoj sia, peb paub qhov zoo, peb paub qhov yog, peb muaj kev txawj kev ntse, muaj kev thoob tsib to nrog. Ua cas peb tseem hais tias tsis muaj Vajtswv mas? Es peb tseem hais tias lwm tus tseem zoo tshaj Vajtswv. Yog li, if nature scream that there is God, should we believe? Peb yuav tsum ntseeg tias muaj Vajtswv, peb yuav tsum ntseeg tias muaj Vajtswv. Es yog li ntawd, tsis muaj lwm tus yuav zoo li Vajtswv, tus Vajtswv uas tsim ib puas tsav yam, tus Vajtswv uas yog tus muab txoj cai rau peb, tus Vajtswv uas hlub koj thiab kuv tshaj plaws, hlub peb tib neeg tshaj plaws, peb yog peb tus cawm seej. Tsis muaj lwm tus yuav zoo li no. Peb tus Vajtswv yog tus zoo li no. Es yog li cia kom peb cia li cog siab, peb cia li cia siab, peb cia li ntseeg tus Vajtswv no ntag. Rau qhov leej twg tsis muaj lwm tus zoo li Vajtswv. Peb thov Vajtswv.